Just couldn't express how grateful we are having you as our mother. To be honest, you were not just a mother for us, but you also stand as our father. All your sacrifices and efforts will always be appreciated. And I want you to know that we are so proud of you and for everything that you have done for us. Thank you again, Ma, for everything and for always being there for us when we needed you. And we are who we are today because you were that for us. And we are indeed blessed to have you in our lives. Thank you again for everything, Ma. We love you and we always will. Ingat ka dyan, Perme, and we miss you. Hello everyone, ako gali si Charlie John B. Ataal, isa ka 4th year criminology student sa Capiz State University, Diocesanite College. Pasalamat ko sa ginikanan nga amo ang nagbakabaka para sa akong pag-eskwela halin sang elementary padulong sa akong pag-college. Gid sa nagasuporta sa akon kag napasalamat ko sa gabulig sa akon kag sa gabulig sa akong ginikanan sa akong pagpa-eskwela kag napasalamat ko sa akong tita nga nagatag sa akon sang akong handom or wish nga motor kag ini nga motor dako gid yan nabulig sa akon sa akong pag-eskwela kay dako gid yan nabulig sa akong pag-eskwela kay dati ga-commute lang ako kag malayo pa ako ng eskwelahan kag umpisa sa nagkabatong sa motor daw hindi na hassle lang ako pagkadto sa eskwelahan kag naging mas madasig ang pag-abot ko sa eskwelahan kag tagapasalamat ko sa Ginoo ay imo gid sila ging gabayan kag imo gid sila ging pabakod nga di magkasakit para masaksihan nila kag makaupod ko sila sa akong pag graduate sa subong nga tuig yan da nga June 6, 2026 kag muna lang. Salamat. Mga pangarap ay unti-unting nabuhay. May luha, may takot. Okay nag-graduate na ako next month. Gusto ko lang sabihin na thank you sa sakripisyo mo sa akin at sa kapatid ko at miss ka na namin ma. Ingat ka dyan palagi at love you ma. Always. Thank you sa pagiging mabait mo sa amin. Pag-iintindi mo sa akin lagi kahit matigas yung ulo ko minsan. Love you ma. Hi, Te. I know it's hard. I know it's not easy to work there. I just want you to know how proud I am to you. I know I didn't say this to you in call. I just really miss you. Take care of yourself always, okay?
I'm here cheering for you, waiting for the day that we've been together. See you again, sis. Goodbye, and I love you so much.